to the Emerging Insights, a magazine program at the Center of Health and Research Science. In this program, we feature scientists from the Malawi Liverpool Welcome Program, MLW, as a way of bringing science to the public. I'm your host, Chisomo Chihana, and in our program today, we'll be discussing research at MLW, but specifically focusing on typhoid and, of course, the typhoid vaccine. Kodi tikati typhoid tikutanthauza chani? Nanga kodi pali katemera wa nthenda imeneyi ya typhoid? Please allow me to introduce the panelists with me in the studio today. Welcome to the program. First of all, can you please introduce yourself and the position that you hold at MLW? Yes, pleased to be here, thank you. I'm Professor Melita Gordon. I've worked for 26 years now at Malawi Liverpool Welcome Programme in Queen's Hospital and at KUHeS, and my main interest is typhoid fever. Tikudziwe. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Nelson Chasweka. Inenso ndine dokotala wa mukafukufuku Malawi Liverpool Welcome Program. Ndikugwira ntchito ndi Professor Gordon. Kwenikweni ife tikumaonekera za nthenda imeneyi ya typhoid fever. Okay, so Professor Gordon, can you please briefly tell us more about your research study group? Sure. So we have a research group called the Salmonella Research Group. We're about 50 or 70 people. We work in Queen's Hospital, we work in the health centres, we work out in the community, particularly in Ndirande and Zingwangwa. We've been researching the amount of typhoid, how severe it is, what the complications are, how it's spread and transmitted. And then most recently, very excitingly, a new vaccine has become available, the typhoid conjugate vaccine, and we've been doing a big vaccine trial to show is it safe and does it work. Dr. Chasweka, mwina kungutiuzako ndithu mbiri makamaka ya matenda amene wa typhoid, kuti adayambira pati, komanso kunena kuti mwina chimene chimayambitsa matenda amenewa ndi chani? Kungokambapo pang'ono zambiri ya nthenda imene ya typhoid fever. Nthenda imeneyi imayamba ndi bacteria kotchedwa Salmonella typhi. Tizilombo timene kwambiri timapezeka mu chimbuzi cha munthu amene akudwala nthenda imene ya typhoid. Ndi munthu ngati wamwa madzi amene agundana ndi chimbuzi chimenechi kapena wadya chakudya chimene chili contaminated ndi mabacteria timeneyi, pamene munthu amadwala nthenda imeneyi. Nthenda imeneyi inayamba pakanthawi mchaka cha 1880. Munthu woyamba kudwala nthenda imeneyi anali Mary Mallon, munthu amene anali wochokera ku dziko la Ireland koma amakagwira ntchito ku America. Kwambiri anakhazikika pa ntchito yomagwira ya nyumba zophikaphika, koma zinapezeka kunena kuti manyumba momwe amagwira ntchito anthu ambiri amadwala nthenda imeneyi. So zikutipasa chithunzithunzi chonena kuti nthenda imeneyi ndiyopatsirana, komanso iyeyo amangopatsira anthu koma samadwala, anangokhala ngati kaliya. So anthuno ataona kuti mabanja ambiri anthu akumadwala, ndi pamene anadziwa kunena kuti nthendayi ilipo, ndikuidziwa kuti nthendayi it's typhoid fever through munthu ameneyi. How big of a burden is typhoid fever in Malawi and across the world? I think it causes a very serious problem in Malawi. So I've already said there are 14 million cases globally, but many of these cases have complications. Typhoid has a lot of complications, anything from confusion or coma. Sometimes young children can have a seizure. It can cause jaundice. And the worst complication that we all worry about is it can cause a hole in your bowel. That means that if you don't have an operation, you will die. So it's a serious illness. Another thing that makes the burden worse is that these days, many of the typhoid bugs are resistant to the common antibiotics that we have here in Malawi. So that means it's difficult to treat. And if the treatment is not effective, the rate of complications is higher. I think the final thing that makes it very burdensome is we spent a year very carefully interviewing more than 100 patients who had Malawi. And what we found is that nearly half of families where there's a case of typhoid, this puts what we call a catastrophic economic burden on the family. By that we mean that nearly half of their household income, more than 40%, is swallowed up by the illness. So it causes people an economic burden as well as a physical burden. And that's very much also the case across the rest of Africa and even in Asia. Mwina kungonjezera ndithu nkhani imene akufotokoza pa Professor Gordon, mwina nthenda imeneyi ya typhoid ndi anthu ati makamaka, magulu anji anthu amene mwina ali pa chiopsezo chachikulu chodwala nthendayi, komanso kuti mwina ndi zotsatira zanji kapena mavuto anji amene amabwera munthu akakhala kuti wadwala typhoid? Nthenda imeneyi ya typhoid ndi nthenda yokuti munthu wina aliyense akhoza kudwala nthenda imeneyi, kuyambira ana, akuluakulu. Komano anthu ambiri amene amakhala pa risk, amene amakhala pa chiopsezo chifukwa cha nthendayi, ndi ana oyambira 5 years kufika 15 years, ndi amene amakhala kwambiri pa chiopsezo chifukwa cha nthenda imeneyi. Nthenda imeneyi ili ndi zovuta zake zambiri ngati munthu sanapite msanga kukalandira thandizo kuchipatala. Pafupifupi anthu 14 pa anthu 100 ena aliwonse, ngati sanapite mwasanga kupita kuchipatala kuti akalandire thandizo ngati adwala nthenda imeneyi, amapanga develop ma complications, kapena tinene kuti amakumana ndi zovuta zina. Zovuta kwambiri za nthenda imeneyi ndi monga kubowoka kwa matumbo, komanso nthawi zina matumbo muja mumakhala kuti mukutuluka magazi, komanso imathanso kugwira ubongo, peza kuti ana achichepere kumakomoka, mwina thupi kubwera yellow, komanso thupi limatentha kwambiri. Nthenda imeneyi imafanana kwambiri ndi nthenda ya malungo. Zizindikiro zake zimafananiranako ndi nthenda za malungo, nthenda ya malungo. Nde zimakhala zovuta kwambiri kuti tidziwe kuna kuti munthu ali ndi typhoid kapena ayi. Vuto lalikulu limene likuoneka pakadali pano ndonena kuti masiku ano anthu ambiri sakuchira ndi mankhwala amene alipo pakadali pano amene akugwiritsidwa ntchito kupanga treat nthenda imeneyi. So zaona kuti sakugwiranso ntchito. Nde ngati mankhwala sakugwiranso ntchito, munthu akudwala nthenda imeneyi, it's more likely kunena kuti akhoza kupanga develop ma complications. So ma issues a drug resistance ndithu akunka achulukira chulukira ndithu. Mwina mafotokozapo kunena kuti amene ali pa chiopsezo kwambiri ndi ana oyambira zaka 5 mpaka 15. Ndi chifukwa chani masaizi amene wawo? Masaizi amene wawa amadwala nthenda imene chifukwa choona kuti nkhani za ukhondo zimakhala zovutirapo: kusamba manja akachoka kuchimbudzi kapena ku toilet, komanso mwina kudya chakudya chotsuka bwino zimavuta kuti azisamalire. Komanso anthu amene amakhala onena kuti ali m'madera onena kuti madzi abwino kuti akhoza kugwiritsa ntchito kuphikira mwina chakudya, kutsukira zakudya, amakhala kuti ndovutirapo. So kagulu kamene kaka kwambiri ndi kamene kamadwala nthenda imeneyi. Chifukwa chake pakadali pano anena kale adokotala akunena kuti kwabwera katemera wa typhoid amene posachedwapa boma likhale likupereka kwa ana kuyambira zaka 9 kufika 9 months kufika 14 years. So Dr. Chasweka has just talked about the typhoid fever vaccine. I think that you also mentioned. Can you please tell us more about this vaccine? Is it safe and does it work? Sure, those are really important questions. So this is a new vaccine for typhoid. There have been old vaccines which didn't work so brilliantly. They weren't good enough to really use at a national level. But these new typhoid conjugate vaccines have come out that are made in a very similar way to many of the other vaccines in the national program. And we have spent the last 4 years testing, is the vaccine safe and does it work? So we vaccinated 28,000 children in Blantyre, in Ndirande and Zingwangwa, and we've followed them up carefully for 4 years now. And what we found is that the vaccine works very well. It prevents 82% of typhoid illnesses. It was very safe. It didn't cause any serious adverse events at all. Children just get a slightly sore arm, a little bit red like you would expect, maybe very mild. It lasts 1 or 2 days. That's all. So it's safe. It works very well. The other important things we found are that it works for a long time. When we followed up for a whole 4 years, it continues to work year after year after year. And then the very important thing is that some vaccines don't work as well in very young children compared to older children. And because we followed up for a long time, we could show that the vaccine works in all the ages very well, right the way from 1 year, right the way through primary and secondary school. So we're delighted with the results. We're very excited. We've shown these results to the World Health Organization. We've shown these results to the Malawi government, and the Malawi government has made the decision to roll it out across the whole country. So it's very good news for Malawi, and we're very glad that our 4 years of work have given this important evidence to allow this decision to be made by the Ministry of Health. Mwina tatiuzeni nkhani imene mwayamba ndithu ya kampeni imene ikubwera yakatemera amene wa typhoid fever. Tatiuzeni zambiri zokhudza ndithu kampeni imene. Kampeni ikuyambika pompano ya akatemera osiyanasiyana, kuphatikizirapo katemera amene wa typhoid. A Minister of Health kapena kuti aunduna wa zaumoyo muno mMalawi akhala akupereka katemera ameneyu kuyambira pa 15 mpaka na pa 21 May chaka chomwechi, kuyambira ku Nsanje mpaka nakafika ku Chitipa, Nkhotakota mpaka kukafika ku Mchinji. Katemera ameneyu aziperekedwa ma health centers, aziperekedwa ma primary schools, malo osiyanasiyana. Nde tikumemeza onse makolo amene ali ndi ana amene tatchula zaka zawo zimenezi, 9 months to 14 years, kuti tipite pa chipatala china chilichonse chimene chili pafupi pamene katemera ameneyu akuperekedwa. Mayiko enanso katemera ameneyu wa typhoid pakadali pano ali mu ndondomeko ya ana, ali mu ndondomeko ya akatemera onse amene amalandira ana m'mayiko mwawo. We are talking of mayiko ngati Libya, I mean Liberia, Samoa, Nepal, Pakistan, komanso pa Zimbabwe pompa katemera ameneyu ali mu ndondomeko imeneyi, muchizungu amati EPI kapena kuti Expanded Program of Immunization. So katemera ameneyu ndithu akhala akuperekedwa, ndipo tikumemeza onse kuti tibwere ndithu mwaunyinji tilandire katemera ameneyu. Anawo akalandira katemera ameneyu ndekha akhala otetezeka ku nthenda imeneyi ya typhoid. Ndekutinso akuluakuluso akhalanso kuti akutetezeka nawo. Ngati anawo sakudwala, ndekuti sangapasirenso akuluakulu. Mwina nkhani imene ndithu yakatemera imene tayiyamba kale, tatifotokozereni bwinobwino. Mwati ndi malo ake ati ndi ati amene mukuyembekezera kapena tiyembekezere kuti adzikapereka katemera ameneyo? Katemera ameneyu wa typhoid aperekedwa malo osiyanasiyana. Aperekedwa ma health centers, komanso aperekedwa ma primary school aboma ndi malo ena onse amene aunduna zaumoyo angaone kuna kuti katemera ameneyu anthu alandire. Ndetu kumemeza anthu onse amene ali ndi ana 9 months kufika 14 years kuti tiyeni tibwere mwaunyinji ndithu tizalandire katemera ameneyu. Katemera ameneyu ayamba kubaya pa 15 May kufika pa 21 May 2023. Dr. Chasweka, mwina tangokhala ngati kuti mukutsindika bwinobwino za zimene ndithu zichitike pa kampeni imeneyi, kupatula mwina katemera ameneyi wa typhoid. So pa kampeni imeneyi aunduna wa zaumoyo m'Malawi muno akhala akupereka akatemera enanso pambali pa katemera ameneyi wa typhoid. So akatemera ena amene akhala akuperekedwa nthawi imeneyi ndi a measles, rubella, vitamin A komanso polio. Ana amene ali 5 years below, under 5, akalandiranso akatemera ena atatu amenewo ndithu. Maybe before we move on to the next segment of the program, is there anything else you would like to say about typhoid fever and maybe the typhoid vaccine? I would just like to say this has been an illness that has been plaguing Malawi particularly badly for the last 12 years. And I think Malawi has a big problem because the antibiotic resistance is rising over time. We know that. And also, typhoid is made worse, the transmission is worse when we have disasters such as Cyclone Freddy. It's waterborne, it passes by water, and if we have these kind of problems in Malawi, really the vaccine is the safest and quickest way to get typhoid under control. So I think now is a really important moment in Malawi's history where we can win this fight against typhoid and it won't run out of control because of antibiotic resistance, and it won't run out of control because of events like cyclones. So it's very important, and I think the Ministry of Health has made a very important decision to do it now at this historic moment in Malawi's history. Tisanapite ku gawo lina la programu yathu lino, mwina pali zinthu zina zimene mudakakonda mutafotokoza zokhudza ndithu nthenda imene ya typhoid komanso katemera wa typhoid? Monga tanenera kuti nthenda imeneyi ndiyovuta kwambiri, anthu ambiri akudwala nthenda imeneyi. Komanso anthu ambiri akumwalira chifukwa cha nthenda imeneyi. Apapa tili ndi mwayi umene kwabwera katemera amene wa typhoid, so tikumemeza anthu onse amene ali ndi ana awo oyambira 9 months kufika 14 years kuti abwere azalandire katemera ameneyi. Katemera ameneyu mayiko anzathu akugwiritsanso ntchito, mayiko monga Liberia, Samoa, pompa pa Zimbabwe katemera amene akugwiritsidwa ntchito. Komanso kafukufuku aonesanso kunena kuti pafupifupi anthu okwana 50 million alandira kale katemera ameneyi pa dziko lonse lapansi. So ife tikuwamemeza anthu onse kuti abwere kuyambira pa 15 May kufika pa 21 May 2023 kuti azalandire katemera ameneyi. Kampeni ikayamba kuyambira ku Nsanje kufika ku Chitipa, Nkhotakota kufika ku Mchinji. Yeah, imene monso ndithu ndi mmene tamalizira macheza athu pamene timacheza ndi akatswiri odziwa za sayansi kuchokera ku bungwe limeneli la Malawi Liverpool Wellcome Program, MLW. Lero tinali ndi Professor Melita Gordon komanso Dr Chasweka amene amatithandiza nkhani imene tikukambirana tsiku la lero, nkhani yokhudza nthenda ya typhoid fever komanso katemera wa typhoid. Chachikulu mmene afotokozera muja, pitani ndithu muzipatala komanso ndithu masukulu onse a primary aboma ndi zipatala za boma kuyambira pa 15 mpaka pa 21 May chaka chomwe chino cha 2023, kumene ndithu kuyambe kampeni yopereka katemera osiyanasiyana kuphatikizapo katemera ameneyi wa typhoid fever ndi ana anu kumeneko. Tipitirire program yathu pamene tikukamba nkhani imeneyi ya typhoid fever. Timve kuchokera kwa ena mwa anthu amene akutenga nawo gawo mukafukufuku ameneyi ku Malawi Liverpool Wellcome Program. Dzina langa ndine Chifuniro Kamozi, ali pambali ni mwana wanga Evelyn Chikopa. Tikuchokera kuno kuNdirande New Rise. Chimene chinachitika kuti mpaka na mwanayo afike pompeza ni typhoid fever, anapezeka zoti thupi latentha. Then tapita naye kuchipatala, anapeza kuti temperature yake ndiyokwera kwambiri, 38 degrees kumakwera. Ndi pamene madokota amanena kuti akayeze ngatati akapeze, futi akumukayikira ndi akayeze ngatati akapeze ngati ndi kanthenda ka typhoid fever. Titapita kumene kuja anakayeza, anapeza kuti mwana wedu apezeka nako kanthenda ka typhoid fever. Thandizo imene tinalandira kuchipatala, anampasa ma antibiotic ndikumuona kuti ali bwinobwino, then anatiuza zoti tipitire ku nyumba azikapitiriza kumwa mankhwala amene amulembera. Nkhani yokhuzana ndi katemera ya typhoid ndinamvako, komanso mwana wanga analandirako. Ndalandira katemera wa typhoid, namva ululu pa nthawi kochepa koma nkeyande ululu unapita. Atalandira katemera wa typhoid, palibe vuto lina lililonse limene anakumana nalo, ndipo ndikhoza kutsimikiza kuti mwana wanga pano ndi amene mukumuonayi ndi wathanzi komanso ndi wosangalala. Makolo amene sanabayise ana awo katemera wa typhoid, ndikuwalimikiza kuti chonde asanyozere katemera amene ndi katemera wabwino amene amatha kuteteza ana awo kumatenda ngati amene, kuti olo atagwera ana awo sangadwale ngati mmene angadwalire asanabayise typhoid, katemera wa typhoid fever. Ndikuwalimbikitsa anzanga amene sanalandire katemera wa typhoid zoti akalandire katemerayo, chifukwa sindi katemera woopsa, ponso ndi katemera wambiri wabwino kwambiri. Ine dzina langa ndine Lakson Isaya. Dzina la mwanayu amene ali mwana wanga wakumapeto ndi Jedini Isaya. Ndimakhala kuNdirande Makata. Chimene chinachitika kuti mwana apeze ndi typhoid, mwanayu ndi wang'ono, ndiye mumadziwa mwana akha wang'ono masewera amagwira zimatope, komanso mwina zakudya akamakagula kani zakudya mwina make amadya mwina asanasambe m'manja. Ndi pameneno tinaganiza kuti mwanayu ngati akumatentha mthupi mwina sizija kumapanga zija, ndi pamene tinaganiza zopita naye kuti kuchipatala. Tapita kuchipatala, atamuunika atamuyeza, ndi pamene anapeza kuti mwanayu akudwala cha typhoid. Thandizo limene tinalandira titapita kuchipatala, titafika kuchipatala tinakumana ndi adokotala amene ndithu titafotokozera ndi mmene mwanayu amamvera, atamuyeza ndi mmene amati mwanayu akudwala typhoid. Ndiye anatipatsa mankhwala amene ndithu anatifotokozera mmene tingamwetsere mwanayu. Titafika kuno kunyumba titampatsa masiku awiri atatu, naona kuti mankhwalawo anagwira ntchito, nalo thupi lake labwera mmene linalili, kutentha thupi kunasiya, ndizi kudyaso anayamba kudyaso bwinobwino. Zakatemera wa typhoid ndinamvapo, komanso mwana ayiso tinambayitsanso titamva anthu akulengeza zokhuzana ndi katemera ameneyoyo. Mwana ayi atalandira katemera wa typhoid panabe chovuta chilichonse chimene tinachiona, chifukwa katemera amene timamvera amakhala ndi zovuta ndi zina, koma atabesa katemera wa typhoid thupi panabe kutentha, komanso chakudya amadya bwinobwino amene amadyera nthawi zonse. Ubwino umene tinaona tita mwana atalandira katemera wa typhoid, tinaona kuti ndimene timakhalira kunoko chiopsezo chotenga matenda ya typhoid nchachikulu kwambiri. Ndino titalambayisa mwanayu katemera wa typhoid, ngati nthawi imene anadwala sanadwale kwambiri yayi, chithandizo atakalandira analandira sanatenge sanayitali nkukhala bwinobwino. Ndino pamenepo pali ubwino wakulu pamene mwana wathu tambayisa katemera wa typhoid. Chimene ndingalangize makolo anzanga ku nkhani ya katemera amene wa typhoid, ndikuwalimbikitsa kuti atenge ana awo akabayise katemera wa typhoid, kuti ndimene tikukhalira mu mzinda munomo ngati wa Ndirande, zinthu chiopsezo choti mwana athe kutenga matenda amene wa typhoid nchachikulu kwambiri. Koma mwana akabayisa katemera wa typhoid kuti adwale, sangadwale kwambiri chifukwa choti munthu mwana uja walandira katemera wa typhoid, chifukwa amakhala ngati mwana uja ali wotetezedwa. Chifukwa ine naonera mwana wanga Jedini atadwala panalibe chiopsezo kwambiri, sanadwalike kwambiri, atangolandira mankhwala masiku awiri mwana ujaso anabwera amene analili. Ndiye tikuona kuti pamene pali ubwino kwambiri. Ndiye ndikulangiza makolo anzanga amene ana awo sanabayise typhoid akabayise, palibe chiopsezo china chimene mwana chimamatani. Mwana anga atabayisa sanatenthe thupi, anakhala amene amakhalira nthawi zonse. Ndiye tikuona kuti pamene pali ubwino kwambiri. Kuchokera ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre, amene ndi ena mwa maumboni kuchokera kwa anthu amene ndithu ana awo analandira katemera ameneyi wa typhoid fever, afotokoza kunena kuti anadutsa muzotani, komanso ubwino onena kuti anthu tilole ana athu kuti akalandire ndithu katemera ameneyi wa typhoid. Pamene tikupitira ndi program yathu ya Emerging Insights lero, tilowere kwa Robert Chiwamba, emweyi ndithu wandakatuloyi amene akutikambira zambiri zokhudza typhoid tsiku la lero. Tinyonge typhoid. Nthenda ya typhoid sibanga mapokoso, kuimva ikutchulidwa mmalimana ndi mmalipondo, kutamika ine ndine mwakachetechete imangotsitsira iwo osaidziwa, oyiderera komanso oyiphweketsa kumasano. Inayamba cha ma 1880, chaka chilichonse imagunda ndi kugwedeza anthu opitirira 9 miliyoni pa dziko lonse lapansi. Chaka nchaka ikutsitsira anthu 110,000 kunsabwera, ambiri a iwo abale ndi anzathu amu Africa muno. Kusaidziwa nkuyanika miyendo yako pa nsampha basopu uwona polekera. Pampeni pa nthendayi pakonda kukhala awo azaka 5 mpaka 15, ambiri a m'mayiko ongoyamba kutukuka kumene ngati lathuli pampeni. Iwo osowa madzi aukhondo, chakudya chosamalika, osasamba m'manja ndi sopo akachoka kodzithandiza, kaya sanayambe kukonza chakudya pampeni. Anthu ongokonda akamva nthupi, ngakhale asanaonane ndi dotolo, kumango kagula okha mankhwala pa kantini nkumwa pampeni. Wandisokosera nkulinga utamva, wakutsina khutu ndi nnasi, kalowa kayaza, zili ndiwe kuchita zoyenerazo, kuleka icho chidzetsa mpeni wothwa konsekonse wa nthendayi. Ndiyochizika kodi imeneyi, osakayika bola osachedwa, komanso ndi kutulukira kwa mtundu wa nthendayi woderera mankhwala, kuchiza kuzafunika mankhwala operekedwa ndi adotolo olingana ndi mtundu wa tizilombo ta typhoid tomwe tikupezeka mwa odwalayo m'magazi. Ndi chani koma chimakolezera jahena wa nthendayi? Kugula ndi kugwiritsa ntchito mankhwala kumakantini usanapite kuchipatala, ndanena kale. Kutaya zinyalala mosasamala komanso kuzithandiza pa tchire, ndanena kale. Kusasamala zakudya komanso kusasamba m'manja kapena kuti utchisi, ndanena kale. Kuchita izi Kudzakhala kudzikumbira ndi kudzikwirira wekha mudzenje la manda. Ndiye titani? Tiyambe tazindikira kaye zizindikiro: kutentha kwa thupi, nseru, kutopa, mutu kudzimbidwa ndi kutsekula m'mimba. Kupewa kwake naku: tikhale ndi maenje komanso malo otaya zinyalala odziwika bwino. Tisambe m'manja ndi sopo, osati madzi okha, tati ndi sopo, tisanakonze chakudya komanso tikachoka kodzithandiza. Onse madzi ochokera malo okayikitsa tiphitse tisanamwe. Chakudya chidzipsa bwino, osati 2 minutes waphula kale wabwinyika mkamwa. Zipatso zisukidwe ndi madzi ochokera malo aukhondo. Koposaposa, boma likhala likugawa katemera odalirika othana ndi typhoid kwa ana a miyezi 9 mpaka zaka 14 pompano. Tuti katemera alipo, tikabayitse athu ana. Pezani zina zofera, khutu lanu tatsina ndi ife anasi limodzi tiyigwire pakhosi typhoid. Aunduna wa zaumoyo akufuna kukudziwitsani akala akubwela kudera lanulo ndikatemera katemera wa typhoid, chikuku, polio, lubera, vitamini A aye. Pelekezeni mwana, pelekezeni mwana yo makolo, pelekezeni mwana, pelekezeni mwana yo, pelekezeni mwana, pelekezeni mwana yo makolo. Katemera watsopano wa typhoid, tipideni yanao akalandile amisinkhu kuyambila miyezi 9 mpaka zaka 14, akalandile nawo katemera wa typhoid. Mumukonde mwana, muteteze mwana, mupite naye, mupite naye akalandile. Pelekezeni mwana, pelekezeni mwana yo makolo, pelekezeni mwana, pelekezeni mwana yo, pelekezeni mwana, pelekezeni mwana yo makolo. Mwana wanu wakule ndi tanzila bwino, akalandile nawo katemera wa typhoid. Tikatelenso nditafika pa mtsiriziro pa program yathu ya Emerging Insights. Tithokoze kwambiri kuti munali pamenepo mu program yathu imeneyi kukhala nafe mpaka pano pamene tikumaliza. Komatu pano sitingochoka iyayi, inuyo tikupatsani mwayi kuti mukhoza kupata t-shirt yokongola kwambiri ya Emerging Insights kuchokera ku bungwe lija la Malawi Liverpool Welcome Program. Chimene mukuyenera kuchita ndi kungoyankha funso la lero, ndipo funso lake tikuti: kodi chimayambitsa typhoid fever ndi chani? Ndibwerezanso, chimayambitsa typhoid fever ndi chani? Ngati niyo mukudziwa ndithu yankho kufunso limeneli, tatumizani yankho lanulo ku nambala imene mukuiona pa televishoni yanuyo. Kufikira pamene tikumanenso, ine ndi Chisomo Chihana, mwakoma nonse.